Ee schénge gouden Owend. Ech se frou, Iech kënnen op dem letzte Concert vam éischte Block van der 35. Editioun vam Klenge Maarnecher Festival hei am Cube 521 ze begréissen. Ee Concert, deen och net va Programmverännerunge verschount bliwwen ass. Mir begréissen dann hokt den Owend ganz häerzlich zwee Ensembele van eiser Militärmusik. De Responsabele van der Militärmusik e ganz grousse Merci, datt si direkt bereet wore kuerzfristeg e flotten a spannenden Alternativprogramm fir äis op d'Been ze stellen. Wann ech elo bäi de Mercien akomme sënn, e grousse Merci alle staatlechen, kommunalen a private Partner, déi äis bei der Realisatioun van der 35. Editioun ënnerstëtzt han. Ee spezielle Merci den Owend der Gemeng Cliärref, déi de Patronage van dësem Concert iwwerhollt hat, a Miwwel Thill van Husen fir déi finanziell Ënnerstëtzung. Ee ganz grousse Merci o der Madame Simon, der ganzer Equipe an dem Staff vam Cube 521, déi an dëse speziellen Zäite mat grousser Flexibilitéit a groussem Engagement all Defie meeschteren An alles maan fir ze garantéieren, datt déi kulturell Evenementer hei am Cube, trotz aller Restriktiounen, fir d'Artisten a fir Eech all zu engem häerzlechen an onvergeessleche Moment gern. O ee grousse Merci Eech léiwe Publikum fir Äert Versteesdemech wéinst der Programmännerung, déi mir ganz kuerzfristeg ha musse maan. Ech wënschen Eech elo flott Momenter mat den zwee Ensembele van eiser Militärmusik, fir déi ech elo d'Bühn fräi man. Am Numm vun de Perkussionisten an de Blechbléiser vun der Lëtzebuerger Militärmusik heeschen ech Iech häerzlech wëllkomm hei am Cube zu Maarnech. An dëser schwiereger Zäit si mir frou, nees kënnen deen een oder anere Concert ze spillen a soen dofir den Organisateure vum Klenge Maarnecher Festival villmools Merci. Fir unzefänken hutt Dir de Florentiner Marsch héieren an enger Adaptatioun vum Leonhard Waltersdorfer. Ech mengen dee Marsch ass jidderengem ee Begrëff a brauch dowéinst net weider drop anzegoen. Den Nussknacker ass ee vun de bekannteste Balleten aus der Museksgeschicht, geschriwwe vum russesche Komponist Pjotr Iljitsch Tschaikowski, deen 1892 zu Sankt Petersburg am Mariinski-Theater uropgefouert ginn ass. Den Ballet besteet aus zwee Akten, wouraus mir iech als nächst jeeweils eng bekannte Melodie spille wäerten. Als éischt héiert dir de Marsch, mat deem mer den Nussknacker, deen d'Clara Silberhaus vu sengem Pätter Drosselmeier fir Chrëschtdag geschenkt krut, direkt virun Aen hunn, an als zweet spille mir iech den Trepak, e bekanntene russeschen Danz aus, wéi scho gesot, dem zweeten Akt vum Nussknacker. Mir wënschen iech vill Spaass! Eise Perkussiounsensemble, wéi der en haut op der Bühn erlieft, steet ganz am Ufank vu senger Karriär. Déi éischt Kéier huet een eis op enger Live-Iwwerdroung vum Radio 100,7 aus der Philharmonie héieren an lescht Woch hu mir dunn déi éischte Kéier viru Public am Stater Conservatoire gespillt. Haut spille mer also eisen zweete richtege Concert a mir hoffen, dass mer iech mat eisem Programm e flotte musekalesche Moment kënne bereeden. Wat d'Besetzung vun eisem Regëster ugeet, krute mer am Januar dëst Joer Verstäerkung vun zwee weidere jonke Leit, soudass mer flott Saache kënnen op d'Bee setzen a wéi der och scho gesinn hutt, an der Besetzung fir déi eenzel Stécker ganz flexibel kënne sinn. Als nächst spille mer iech Danza Furioso vum Jonathan O'Valley. Heibäi handelt et sech ëm e Xylophon-Solo, begleet vun engem Marimba-Trio. Um Xylophon héiert Dir de Philippe Schiltz, Member an eise Reien zënter dem Januar 2020. Vill Spaass! Queen mat hirem Frontsänger Freddie Mercury huet am Joer 1978 den Album Jazz an de Super Bear Studios zu Berre-les-Alpes an den Alpes-Maritimes opgeholl. Eng Nummer aus deem Album ass den Don't Stop Me Now, dee mer iech elo spille wäerten. Dës gouf am Joer 1979 als Single dunn erausbruecht. Dat ass elo eng Adaptatioun fir Perkussiounsensemble vum Louis Müller. Wie kennt se net, den Tom an d'Jerry, déi kleng Maus an de Kueder, déi sech géigesäiteg ëmmer nees eng auswëschen. Berüümt sinn se um däitsche Fernseh ginn mat der Titelmelodie Vielen Dank für die Blumen aus der Fieder vum Udo Jürgens. D'Musek vum Lidd gouf 1981 mat engem Text vum Eduardo Lisawetzky an Siegfried Rabe als Virlag komponéiert. Mat dësem Lidd giff mer dann och zum Schluss vun eisem Deel kommen an hoffen, dass eise Bäitrag iech gefall huet. No engem klengen Ëmbau op der Bühn, wou mer iech giffe biede sëtzen ze bleiwen, et dauert och net laang, wäert dir den Blechensemble mat der Perkussioun zesummen héieren, dëst ënnert der Leedung vun eisem Chef, dem Lieutenant-Colonel Jean-Claude Braun. Mir wënschen iech e schéine weideren Deel vun dësem Concert an hoffen iech geschwënn nees eng Kéier erëmzegesinn. Merci villmools. ganz schéine gudden Owend, Dir Dammen an Dir Hären, dann och vu menger Säit aus. Fir datt Der no där laanger Duuschtstreck ouni Live-Musek méiglechst vill flott Museksmomenter kënnt opsuckelen, wäert ech haut den Owend just e puer Wierder iwwer eise Programm verléieren. Fir den éischte Benefizconcert vun de Wiener Philharmoniker huet de Richard Strauss 1924 hinnen d'Vienna Philharmonic Fanfare, déi der elo grad héieren hutt, komponéiert. Interessant ze wëssen ass, datt den Erléis vun dësem Concert deemools an de Pensiounsfong vun de Musiker gefloss ass. An e puer Ablécker spille mer iech Othello vum Alfred Ried. Dës ass e sinfonesche Portrait a 5 Zeenen no der Tragedie vum William Shakespeare. Et kënnt fir d'éischt eng Prélude, duerno eng Aubade, dann Othello an Desmedona, duerno Entrance of the Court an als lescht Epilogue. Mat der Suite vu Pirates of the Caribbean aus der Fieder vum Hans Zimmer schléisse mir dann dëse Concert of. Ausser dir gingt wéi geckeg klappen, da fanne mir bestëmmt nach dat eent oder anert Stéck an eiser Mapp. De Blechbléiser-Ensemble, deen haut ënnert der Leedung vum Chef vun der Militärmusik, dem Lieutenant-Colonel Braun steet, wënscht Iech e kuerzweilegen Owend, dono e gudde Retour heem a bleift alleguerte gesond a monter. Thank you.